A ver, pensemos en esto por un momento. ¿Y si os dijera que el sonido de una ciudad? Sí, ese ruido constante que a veces nos vuelve locos, pudiera ser la clave para solucionar los atascos. Suena un poco a ciencia ficción, ¿verdad? Pues vamos a analizar cómo esta idea podría cambiar por completo nuestras calles. La pregunta que nos plantean aquí es la base de todo. ¿Se nos había ocurrido pensar que el ruido del tráfico, en vez de ser solo una molestia, podría convertirse en una herramienta para que todo fluya mejor? Es una de esas ideas que, cuando la escuchas, dices, claro, ¿cómo no se le había ocurrido a nadie antes? Vale, pero para entender por qué esta solución es tan potente, primero tenemos que mirar de frente al problema. O mejor dicho, a los problemas, porque en nuestras ciudades no es solo uno, sino dos que van siempre de la mano. Y aquí lo tenemos, en dos imágenes que seguro que nos resultan familiares. Por un lado, la congestión, los atascos que nos roban horas de vida. Y por otro, la contaminación acústica, ese run constante que genera todo ese tráfico. Son, vamos, las dos grandes pesadillas urbanas. Pero ojo, que esto no va solo de perder tiempo en el coche. El coste real es humano, afecta a nuestra salud, tanto física como mental. Nos dispara el estrés y al final del día empeora nuestra calidad de vida. No es un tema de logística, es un tema de bienestar. Y aquí está una de las claves de por qué pasa esto. Los semáforos que tenemos ahora mismo son, por decirlo de alguna manera, sordos. Les da completamente igual si hay un atasco monumental o si no pasa ni un alma. Ellos van a lo suyo, con sus tiempos fijos y programados. No se adaptan. Entonces, si el problema es que los semáforos no escuchan lo que pasa en la calle, la solución parece bastante clara, ¿no? Pues hay que darles oídos. Vamos a ver cómo funcionan estos semáforos que sí que escuchan y entienden lo que pasa a su alrededor. La tecnología que lo hace posible es el famoso Internet de las Cosas, o IoT, y no es tan complicado como suena, ¿eh? Básicamente se trata de ponerle pequeños sensores a los objetos, como un semáforo, para que recojan datos y los compartan por Internet. Y así, algo tonto se convierte en algo inteligente. El proceso es bastante lógico. Mirad, primero, unos sensores miden el ruido y cuántos coches están pasando en tiempo real. Segundo, toda esa información viaja a una plataforma central. Tercero, un sistema analiza todos esos datos al momento. Y cuarto, que aquí está la magia, el semáforo ajusta sus tiempos para que el tráfico fluya mejor justo en ese instante. Dinámico total. Y aquí está el verdadero cambio de mentalidad. Lo revolucionario no es solo que el semáforo sea inteligente. La gran idea es usar el ruido como un dato más para gestionar el tráfico. Es decir, convertir un problema en parte de la solución. La verdad es que es una idea brillante. Muy bien, la tecnología suena genial, pero ¿esto en qué nos beneficia en el día a día? Vamos a ver los beneficios concretos, qué es lo que de verdad importa. Mirad esta comparación, es que no hay color. Pasamos de un sistema rígido, con tiempos fijos que no se enteran de nada, a uno que se adapta en tiempo real usando datos, de generar más atascos y coches parados, a optimizar el flujo para que todo se mueva mejor. Es pasar de un sistema ciego y sordo a uno que ve, escucha y actúa. Y claro, una cosa lleva a la otra. ¿Se optimiza el tráfico? Sí, pero es que al haber menos acelerones y frenazos, también se reduce el ruido. Se mejora la seguridad vial y además se generan datos súper valiosos para planificar mejor las ciudades. Y lo mejor de todo es que se puede hacer usando la infraestructura que ya tenemos y con tecnología de bajo consumo. Un plan sin fisuras, vamos. Al final, todo esto nos lleva a una idea mucho más grande. Esta tecnología no es solo una mejora para los semáforos, es un paso de gigante en la construcción de esas ciudades inteligentes de las que tanto oímos hablar. Esta frase lo resume a la perfección. Transformemos el ruido en información y la congestión en decisiones inteligentes. Es que es exactamente eso, usar los datos y la cabeza para gestionar nuestras ciudades de una forma más eficiente y, sobre todo, más humana. Y claro, esto te deja pensando, si hemos podido hacer esto simplemente escuchando el tráfico, ¿qué otros problemas de nuestras ciudades podríamos solucionar si empezáramos a escucharlas de otras maneras, con otras tecnologías? Ahí queda la pregunta, porque el potencial es enorme.